министерстволэн кичӧлтэмезъя, кылем арын Ижкарын удмурт кылэз дышетонъя курсъёс усьтӥськизы. Та проектэз улонэ пыӵатыны юрттэ удмурт дышетӥсьёслэн выжы огазеяськонзы. Туннэ нуналлы анай кылэз куинь интыын дунтэк дышетыны луэ: Эшъяськон юртын, гуманитарной лицейын но «Айкай» калык театр бордын. Курсъёс школаын урокъёслэсь трослы висъясько. Дышетӥсьёс ас кылдытэм нимысьтыз программаез ужазы куто. Отын нырысь ик со тӥни трос вераськыны дышетэ, тонэ трос кылъёсын вераськыны. Со сяна отын озьы радъямын ужез, тон тон ӧвӧл ни, тон Рая, Ваня, Валя ӧвӧл ни, тон кытысь ке но палэнысь лыктэм адями, со сыӵе принцип юрттэ, шуом, шудыса дышетскыны. Паймымон соиз но, ӟучъёсын, бигеръёсын ӵош та курсъёс тунсыко кунгож сьӧрысь лыктэм куноослы но. Арлы быдэ соос татын дышетско. Со сяна, мӧйыос но мылысь-кыдысь ветло. Кылем арын туж тунсыко вал аудиторие, маиныз, малы ке шуоно, аресэзъя ке учконо, отын нырысь ик кутске самой пиналэз вал 17 арес, нош самой пересез, мӧйыез, 70 арес. Собере дышетскемзыя ке учконо, вал кышномуртъёс, кудъёсызлэн кык классъем дышетскем кышномуртъёс но, вал кандидат наукъёс но. Елена Лукоянова математикаен дышетӥсь. Озьы ке но сюлмыз шӧдэ: удмурт кылэз дышетоно, выжыез угось удмурт. Еленалы дышетскон капчиен сётӥське, та дырлы но куд-ог кылъёсты тодэ ини. Вера, валтӥсез та ужен — дышетӥсьёслэн урокъёсты шонер радъямзы. Во-первых, сама организация курсов мне нравится. Группы небольшие. На мой взгляд, я сама преподаватель и понимаю, как надо правильно строить методику преподавания. Может быть, не удмуртского языка, но в целом. И поэтому те группы малокомплектные, которые у нас сформированы, там примерно 10 человек, это как раз самый оптимальный вариант для изучения. Кроме того, здесь уделяется большое внимание фонетике языка. Та курсъёс огшоры дышетскон гинэ ӧвӧл, соос пыр адямиос удмуртъёслэсь улон шоры учкемзэс, лулчеберетсэс валаны дышо.